Talidumay. Radyo Sagada News. Radio Sagada Pilot, the airwaves to bring you the news. At 104.7 FM, we bring you current national events, Cordillera and Northern Luzon developments. And we report to you community affairs. Radyo Sagada News. Mga malam kapagaya miti tangatang nakaru katagiti amin nga agdadangag iti radyo sa kada itang aldaw siyak ni maing ken oras manen nga may padanon ti damdamag radyo sa kada news review itang Domingo kat atoy dagiti detalye ken uludam ti damdamag para itang aldaw ti Sabado July 25. Para iti ulo dagiti damdamag, BFP Sagada nagisayang katiti Fire Auxiliary Training ijay dagdag. Ugas ritual, mangmaka iti panaglipas ti harvest season dito'y Sagada. 20 kan talong nga maliton iti agduduma barangay ti munisipyo ti Sagada, nagkipasat iti naangay nga Buntis Congress 2026. Kalinga Group o awagan dati pa ng repaso iti hydropower project approval. La Trinidad sinuspinde dati school uniforms iti baot ti pangta ti dengue. DA car ng isayang kati konsultasyon kasilpo itis project split. AFP kan DILG car ng isayang kati West Philippine Sea awareness session. NCIP car nagbalag iti publiko kontra iti peke nga indigenous land titles. Indigenous leaders ijay UP Diliman nagtataripnong tapno may tandudo ti biodiversity conservation. CHR mga awag na isardang ti HIV stigma. Kat para iti detalye dagiti damdamag. Nagisayang ka ti Bureau of Fire Protection sa Gaday, ti panagsanay tapno mapapigsa ti kapasidad, dagiti miyembro ti Community Fire Auxiliary Group, iti barangay Dagdag, iti Hulyo 18. Timulong iti nasaong aktibidad, dagiti opisyal ti barangay, dagiti umili, pakairamanan, dagiti manalon, tour guides, agtutubo ken ubing. Sigun mo ti BFP Sagada na patag ti panagsaganay ti maysa komunidad, dati puor ken kat permi ang makadadaol iti pagtaengan ken pangkabyagan ken mabalimpay agapu ang mapukaw ti maysa abiyag. Gapu iti daytoy ket impagganitgat dati kinapatag iti panag-iwas iti panakapasamak ti dakkel a puor ken dagiti pagtaudan ti apoy babaen ti umno a panagsanay. Iti sa balimat adamag, ti Central Community Padedaw, inupatay dumang dagdag kat obserbarin dati at tinawan na mapaspasamak nga ugas ritual, intun umay nga Hulyo 27 amang markay ti panaglipas ti panag-aani when no harvest season. Mangrugi ti selebrasyon babuan ti traditional ritual ti pakdo iti agsapa ang maangay ijay dap ay bilig ijay dumang when no ijay dap ay matuba ijay dagdag. Pasit matlaang tinasaong aktibidad ti kutlong sa dinmo kat party ti pinikpikan tapno maunong ti maysa nga pamilya. Ipasimud daag matlaang ti ritual nga ugas ti panagrugimanan ti panahon ti babayas no sa dinmo ket maipalubos ti panang tukar iti gangsa.
Iti sa bali damag, 20 ken talo amaliton manipod kadagiti agduduma nga barangay ti munisipyo ti Sagada, tinakipasat iti naangay nga Buntis Congress 2026, ang naangay iti municipal building babaan ti Municipal Health Office ti Sagada. Ti aktibidad ket nang tadi tinananay ken napatig nga kaamuan tapno maisuro may siguro ana salun ati panagsikog ken natalga ti panag-anak dagiti maliton. Babaon ni ti panag-lecture ket inlawlawag da Dr. Jovi Rose Aborque ni Mrs. Geraldine Alanggi ti kinapatag ti nasapa ken regular prenatal check-up iti umuna a trimester ken no dati maduktalan sa balikan peligroso a marikrik na ket dagos nga agpakonsulta. Kaspaset ti programa nagkipaset dagiti participants iti naangay nga ayayam ken imbingay da dagiti bukod da kapadasan iti panagsikog. Tinasaw nga aktibidad ket nang tadi ti gundaway ken napateg nga kaamuan iti tunggal maliton. Iti sa balimot adamag may nga advocacy group ti Save Kalinga Incorporated ti mga awag iti independent review ti consent process para iti naisingasing 52 megawatt Carayan hydropower project kalpasan nga inuwar ti National Commission on Indigenous Peoples ti kasapulan a certification precondition. Kinwestiyonaran ti grupo ti proseso ti free, prior and informed consent akong kumada ati proyekto ket mabalin amang papugad kadagiti ancestral lands talon pagapuan ti denom ken cultural atawid iti igit ti Chico River. Manamnama amang rugi ti operasyon ti Carayan Hydropower Project inton 2028. Kinunamot dagiti opisyal ti probinsya ti proyekto ket mangipaay iti tinawen na benepisyo ti komunidad babaen kadagiti programa ti corporate social responsibility ken bingay iti kita ti panagpataod iti kuryente. Kabayatan ay durduron ti Save Kalinga iti gobyerno ari pasuan ti proseso ti pananganamong ken pinarugtana dagiti apektado a komunidad nga agtutuloy sa lakniban dagiti karbunganda babaen ti natalna ken legal awagas. Iti sa balimot adamang temporaryo nga insuspende ti gobyerno municipal ti La Trinidad ti mandatory apan ang usar iti uniforme iti pagadalan kadagiti amin na public elementary, secondary ken senior high school tapno makatulong amang lapod iti dengue. Iti babaan ti Executive Order No. 102 pinirmaan ni Mayor Roderick Awingan iti Hulyo 23 maparigta dagiti estudyante nga agusar iti long sleeves, pantalon, medyas ken closed shoes para iti nasaysayaat a proteksyon kontra iti kagat ti lamok. May durduron matlaeng kadagiti pribado nga eskwelahan nga namungan ti isumatlaeng a pagalagadan. Ti pamiling ket kalpasan ang nakairecord ti Municipal Health Office iti 95 akaso ti dengue manipod Enero aging iti Hulyo itatawan. Kabayatan na ibilin kadagiti pagadalan ken barangay ti panang ipaingat iti clean up drives ken panang ipatungpal iti 4S nga estratehiya ti Department of Health kontra dengue tapno maksayan ti panagpaadu ti lamok ken malapdan ti panagwaras ti sakit. Ti sa balimot adamag, minisiyang ka ti Department of Agrarian Reform ijay Kalinga iti konsultasyon, iti Hulyo 14 ijay Barangay Suyang, Tabuk City, tapno duras ti panakaipatungpal ti project split. Na pagtutungtungan dagiti benepisyaryo, makingkukwa iti daga, akintawid iti daga ken dumapay ang masaknaan ti panakabingbingay, ti daga asakupon ti kolektibo at titulo ti daga. Nagpatingga ti meeting babaan iti katulagan may papan iti panakabingbingay dagiti individual alote anang palubos kadagiti masaknan amang pirma iti lot allocation agreement. Kinunati dar apaso ti project split na sao a konsultasyon apanggap na pagbalinan ti kolektibo at titulo ti daga iti individual at titulo tapno mapapigsa ti panagtagikwa iti daga ken mapasaya ati serbisyo para kadagiti benepisyaryo ti agrarian reform.
Timay sa matadamag, the Armed Forces of the Philippines babaan ka ni First Civil Relations Group kata nakikadwa iti ipuyas online knowledge sharing session ti DILG Cordillera iti Hulyo 13 tapno markaan ti maikasangapulo nga anibersaryo ti 2016 arbitral ruling on the West Philippine Sea. Kabayatan na ti aktibidad kata intampok ni AFP spokesperson Colonel Francel Margaret Padilla ti mulat ang kampanya ti komunikasyon ti AFP anang parigta kadagiti Pilipino amang laban kadagiti misinformation ken mangitandudo kadagiti karbungan ti pagilian iti West Philippine Sea babaen iti tema nga Our Seas, Our Rights, Our Future. Inawagan dagiti opisyal manipod iti DILG ken AFP nga agtalinaed nga agkaykaysa ti publiko amang salaknib iti kinasuberano ti pagilian ken impaganitgada at ti West Philippine Sea ket maysa a shared responsibility ti pagilian. Nagbalag mati National Commission on Indigenous Peoples Cordillera wenno NCIP CAR iti publiko kontra iti maysa a grupo a maipaggarup a mangipapaay iti peke nga original certificates of native titles ken ulbod a mangibagbagay iti otoridad iti sidong ti Indigenous Peoples Rights Acts wenno IPRA. Inlawlawag ti NCIP CAR at ilang komisyon ti andaan iti legal nga otoridad a mangiproseso ken mangipaulog kadagiti certificates of ancestral land titles. Anyaman at titulo ti daga wenno sertipiko nga inted ti nadakamat a grupo ket awan ti legal nga epekto na. Kabayatan na mabalbalakadan ti publiko nga paniknikanda ti anyaman at titulo ti daga dagiti katutuboy ti NCIP CAR Regional Office sakbay nga awaten wenno usaran dagiti kasta a dokumento. Iti sa balimat adamag, nasurok sa nga gasot nga indigenous leaders ken civil society supporters sinag-uurnong ijay University of the Philippines Diliman para iti Forest Fellowship anang itampok iti napateg nga akam ti panakaamukan panangituray iti nainsigudan nga kamuan ken iti panakasalaknib iti biodiversity. Naitampok iti nasao nga aktibidad dagiti traditional asala, heritage feast ken nature walks tapno maitandudo ti indigenous People's Biodiversity Strategy ken Action Plan wenno IPB-SPA apanggit na apapigsaan ti panakipasat dagiti indigenous peoples iti panakakonserba iti nabaknang a biodiversity iti pagilian. Ti Forest Fellowship ket inorganisa dagiti indigenous peoples ken Biodiversity Coalition sa Philippines nasadino ket Partners for Indigenous Knowledge Philippines ti maysa kadagiti nang angay iti daytoy. Idagdaga ti Commission on Human Rights kadagiti Pilipino nga isardeng dati diskriminasyon kadagiti tattao nga daan iti HIV bayat nga ti panangmarka ti pagilian iti Zero HIV Stigma Day. Kinuna ti CHR nasurok nga 4,600 abaro a kaso ti HIV ti nai-record iti umuna at talo a bulan ti 2026. Agarup may sa iti kada talo a kaso ti nakairamanan dagiti agtutubo nga agtawan iti 15 aging nga iti 24. Impakdaar mo ti komisyon at stigma ket lapdana ti adu at tao nga agpa-examen ken agpaagas. Impalagip na iti publiko nga asaan nga agwaras ti HIV babaan ti panag-arakop panagkikinnablaaw wenno panag-usar kadagiti alikamen. Intapok pa iti CHR adagiti tattao nga umawawat iti umno a panakaagas nga daan ti saan madlaw a viral load ket saanda ang makaakar sexually iti HIV. Kabayatan na maidurduron ti amin amang gunod laeng iti umno ken agpayso nga impormasyon mang suporta kadagiti tattao nga agbiag nga daan ti HIV ken respetuhan kadagiti karbungan ken kinakompidensyal a garantisado iti sidong tilintog. Ken para matitiya kasasaa ti panawan tayo ita nga aldaw, naulap ti aglawlaw nga daan iti panagtudo ken panagguroo iti Region Cordillera ken naurepay man no rinumuaran ti Typhoon Quiapo iti Region
iti Region Cordillera kita mapadpadas iti kanuripay man nga rin warranty Typhoon Quiapo iti Philippine Area of Responsibility kata mapadpadasan latta ti Region Cordillera at daytoy kasasaad ti Panawan. Kata daytoy ti malpasan ti pakaibingay ti Damdamag Radyo Sagada Saturday News Review siyak ni Maing kata stay tuned for more songs on air.